الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين فلك الحمد في الأولى ولك الحمد في الأخرى وأحمدك حمدا يليق بجلال وجهك ولعظيم سلطانك أسألك اللهم أن تصلي وتسلم على خير خلق الله أجمعين على عبدك ونبيك خاتم رسلك سيد الصابرين الصادق الوعد الأمين وعلى صحابته غر الميامين وعلى من سار على نهجه واقتدى أثرهم وصبر على البلاء والشدائد إلى يوم الدين وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد إخوة إخوتنا الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته درسنا اليوم في الصبر وما يتعلق به كما قال ونأخذ من قول الله سبحانه وتعالى وبشر الصابرين ونتكلم في الصبر سبعة مراتب بارك الله فيكم teyote darsenke ikkitaahu cincatenniiti sabretenniiti na sabrete rarra'aorichi aaninni Maganu Qur'aanisi giddo coyi'rino aayaati giddonni adhinoommo aaninni wabashshiri saabiriin Allah subhaanahu wa ta'aala na Muhammadi Wole aayaata coyi'ri gedensaanni, albaanni coyi're gudi gedensaanni abbe wabashshiri saabiriin, sabbartino mannoota balaau aanansa dayenna qarru aanansa dayi wote sabbartino mannoota hagiirsiisi yaannohunni adhinoommohunni yaate. Baarakallahu fiikum. Konnira sabirete giddonni lamala coye la'neemmo yaate. Hakkuno umikkihu sabire islaamumate giddo mayi daraja afidhinoro Islaamummate giddo sabrete daraji maati yaannoha, layinkiha sabrete ayinati woyim gosase yaannoha, sayikkihunni seera sabreeha la'neemmo yaate barakallahu fiikum. Shoolkihunni sabrete kaa'lisiisi'nanni coyubba giddonni yaate sabrete kaa'lo ikkitanno coyubba la'neemmo yaate. Ontihunni Maganu isi sabire ayeti konne balaa abbahu isi manchi beetti aana maahooti maa hasireeti yaannoha la'neemmo. Hattono sabbartino mannootira Allah subhaanahu wa ta'aala maa qixxeessinoro qixxeessinonsa daraja qixxeessinonsa galata Allah umisiwa woyim jannatisinni qolara qixxeessino khayre la'neemmo yaate danchumma. Baarakallahu fiikum. Konnira sabrete yineemmo woyte as-sabru miftaahul umuur wa sirru najaahiha. Sabrete yineemmo woyte sabre baalunkurichira, baalante hajara, baalunku coyira qulfe sabrete. Hatto yineemmo woyte ibaadaho qulfe sabrete, sabre nookki manchi ibaada umosi dawaama ikke asse diafawo. Loosi'nanni loosira duniyate loosira ikkona sabre hasiissanno. Konni daafira sabrete yinanni woyte sabre baalunku coyira qulfete yinanni yaate. Barakallahu fikum. Yaquulu al-ulamaa kamaalu dunya wad-diin murtabixatun bis-sabr. Wo'millu duniyahunna diinehu wo'millu duniyahunna diinehu afamaahu woyimmi usuramihu mayinniiti? Cincatenniiti. Cincinokki manchi duniyate wo'mille aw aakhirate wo'milleno afirate didandaanno. Sabretenni wo'ma hasiissanno, sabretenni hee'ra hasiissanno. Wa amma fi diini kadhalika diineteno duniyateno sabre hasiissannonke, sabretenniiti baalunku richi wo'minohu. Alaaqati zawjiyya hattan galtenna galte ikkine mimmiti ledo hee'rate umosi mayi hasiisanno? Sabre hasiissanno. Sabre hasiissanno yaate. Yaquulu al-ulamaa fa'alaaqatu az-zawjiyya laa tastaqimu wa laa tastaqir illaa an yakuuna zawjaani fayasbiru kullu minhumaa alaa saahibihi. Heeshsho galtenna galte ikkine hee'nanniti diuurritanno woyimmi dikeeshshitanno. Makkiniha ikkiro ikkinnina woyimmi ise isi aaninni sabbarturo isi ise aaninni sabbariha ikkiro ikkinnina. Yaano ise huntaahunura isi sabbare, isi hunaahunura ise sabbarte ka'e mimmitinsa ledo sabrete aana hee'riha ikkiro ikkinnina hattan galte galtesiwa hee'ra didandiitanno yaa. Wal aqaaribu ma'al aqaaribi wal jiiraanu ma'al jiiraan Fiixu fiixu ledo hee'ra didandaanno cinca hoogguha ikkiro fiixoomu tae bawa yaate. Fiixu huniyore cincine sa''atenni fiixooma sufa dandiinanni. Afi'noonni duniya giddonni cincatenni sayinse insara aatenni fiixooma sufa dandiinanni. Baxille, fiixooma sunfannihu mayinniiti? Cincatenniiti yaate Barakallahu fiikum. Wal jiiraanu ma'al jiiraan, olluu olliichisi ledo, olluu olliichisi ledo hee'rawo heeshshora cinca hasiissawo. Olliichuyihu oosichu daye hunaari hee'rawo, olliichuyiti saada dagge huntaari hee'rawo, olliicho afuunni sa'e ka'e iillitaworichi hee'rawo. Konni baalunkunni mayi hasiisawo? Cincineeti konni ollii ledo hee'ra dandiinannihu. Barakallahu fiikum. Cinca hasiissanno. Cinca konni baalunku coyira qulfete, wole nummonte gede qulfete. Waqad man qaala ulamaa'una inna haqqal jaari laysa huwa mujarradu kaffil adha anhu bal ihtimaalul adha minhu wassabru alayhi. Cincate yineemmo woyite dimanchu beetti aaninni meessa assineemmore calla agura ikkikkinni isi yaano isi assinonkere calla cincine hee'ra ikkikkinni Woyim meessa assineemmore isira calla agura ikkikkinni lamenkare mitteenni duqqine ha'ra hasiissanno. Isira assineemmo adha, isira assineemmo qarra, iillinsheemmo qarra, isira dawa ganatenni, dawa masakkaratenni, iillinsheemmo qarrinni umonke amande sabbarre hoolate yaate, haqasi agarroommo yineemmo woyte, layinkita isi ninke aana abbino qarra shiima ikko jawa, aye konne qarra anera abbino yine ka'neentinni aye yaa ikkikkinni, hanqine ka'a ikkikkinni, Hanqo jawuyi kae ikkikkinni sabbarre isi abbino qarrano duqqineeti hee'ra hasiissannohu yaate. Konnira sabre hasiissanno yaate. As-sabru qaanan qaanuunun qaamat aleyhi as-samaawaatu wal-ardu wal-makhluuqaat. Sabrete yineemmo woyte cinca, Cinca seera samaawaateno uurritino seeri cincatenniiti, baatto ofoltinohuno cincatenniiti, baattote aana noo kalqeno ofoltinohu cincatenniiti. Subhaanallah. Allah subhaanahu wa ta'aala Inna rabbakumullahu alladhii khalaqa as-samaawaati wal arda fii sittati ayyaam. Allah subhaanahu wa ta'aala samaawaatenna baatto tenne diriirsi woyte, samaawaate uurrisi woyte Allaha cincatenniiti. Hasi'riha ikkiro, Kamaa qaala fii aayaatin ukhraa innamaa amruhu idhaa araada shay'an fayaquula lahu kun fayakuun. Allah subhaanahu wa ta'aala samaawaatenna baatto tenne diriirsi woyte lee barra keeshsheyo diriirsayi. Kuni mayiraati? Hasi'riha ikkoommero mitto barra ikki yee kaentinni sekondu lahzate giddo assara dandaanno mootichaati yaate. Dandoo noosi. Konnira Allah subhaanahu wa ta'aala manchi beettira sabre rosiisate seera sabreehanna seera baattote aana mannu hee'raha rosiisate, cinca rosiisate, baalankare manchu teyo loose gudeemmona teyo ikkeemmo yaannokki gede rosiisateeti Allah subhaanahu wa ta'aala samaawaatenna tenne baatto leewu barrinni kalaqe woyim leewu barrinni loosinohu yaate. Baarakallahu fiikum. Konnira mayi hasiissanno yaa loonseemmo loosira ikko ronseemmo rosira ikko baalunku coyira qulfenke maati? Cincate. Barakallahu fiikum. Umo assine la'neemmoti daraja woyimmi bikka deerrase la'neemmo sabrete deerri. Yaquulu al-imaamu Ahmad laqad dhukira as-sabru fil qur'aani fi tis'iina mawdi'an. Sabre Qur'aanu giddo honsawo bayicho borreessantino. Qur'aanu giddo Allah subhaanahu wa ta'aala sabre honsawo bayicho coyi'rino yaate. Sabrete hajore honsawo bayicho coyi'rino. Wolere kayinni hakkeeshsha coyi'rinori dino. Laa na'lamu shay'an dhakarahu Allahu ta'aala fi haadha al-adad illa as-sabr. Allah subhaanahu wa ta'aala wolere kageeshshi deerrinni kageeshshi aayaatira coyi'rinori dino, sabre coyi'rino geeshsha yaate. Sabre jawa coye afidhino daafira Allah subhaanahu wa ta'aala kageeshshire coyi'rino yaate. Wa haadha in dalla fa innama yadillu ala idami manzilati sabri. Kuni coyi kayi maa dallalaonke yinummoro maaho misikkire ikkaonke? Sabrete daraji jawa ikka leellishaonke yaate. Sabrete daraji jawa ikka leellishaonke. Allah subhaanahu wa ta'aala hatto sabrete coye hige hige coyi'ra Allahawano ga'a jawa daraja afi'rase tewo duniyate aanano mannuyiwa umosi jawa daraja afi'rase leellishshawo sabre. Mayira? Sabbarawo manchooti tenne baatto aana umosi ayirrinye afi're ayirrinyeho hee'raahu dancha bayicho iillaahu sabbarawo mancho ikkasi leellishshaonke. Baarakallahu fiikum. Yaquulu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam fi hadiithihi, Maa u'xiya abdun ataa'an khayran wa laa awsa'a mina as-sabri. Maganu soqqamaasinchi yee kae mittu borojjichi diaamamino, aamansha Maganuwii ikkinoha diaamamino, woyimmi hala'lado oo diaamamino sabretenni rooraha. Allah subhaanahu wa ta'aala sabre uyinosi manchi baalankare iilleho yaate, baalankare afi'rinoho yaate. Qarrisaasiri dino yaate sabire afi'rino manchira. Barakallahu fiikum. Sayyidina Ali radiyallahu anhu yaqul as-sabru min al-iimaani bimanzilati ar-ra'si min al-jasad. Aliyi Maganu baxosira mayino? Sabire iimaanaho amma'note Sabire amma'note manchi beettira gogaho umo afi'rino daraja afidhino woyim umo afi'rino bikka umo afi'rino deerra afidhino cinca amma'note giddo afidhino deerri umu manchi beetti jismera manchu beetti uurrinshira afi'rino daraja mayi afidhino deerra sabire afidhino Walaa jasada liman laa ra'sa lah Manchu noo yaa didandiinanni umu nookkisi mancho. Walaa iimaana liman laa sabra lah Kayinni iimaanu noosi, amma'no noosi yaa didandiinanni cinca noosikki mancho. Ammanino mancho anfayihu milikkitu umisi alaamu maati? Cincatenni anfayi. Eweli Maganu manchooti. Eweli yinayihu umisi mayinni anfe masakkara dandiinanni? Cincasinni addi balaa iillasi woyite cincaa woyite eweli Maganoho ammaninoho yine ka'neentinni afa dandiinannihu umisi mayinniiti? Sabretenniiti. Baarakallahu fiikum. Kama ta'rifuuna ad-dunya daarul ibtilaa Tini baatto affininte gede fulliwa e'niwa fulliwa dararu daannote, qarru daannote. Qarru iillawo baattooti, qarru iillawote. Konni qarra mayi hasiisawo? Sabre hasiissawo. Sabbara hasiissawo, cinca hasiissawo. Baattote aani baalunku fullayihu, e'nayihu, ha'nayi harinsho baalanti fatanuyita ikkitino daafira konni fatanira mayi hasiisawo? Cinca hasiissawota kulanke. Al-Qur'aanul Kariim yushiiru ilaa anna hayaatal insaani mahfuufatun bil mataa'ibi wal mashaqqati hiina yaquul Ale yoo Magani tenne baatto aani heeshsho qarra ikkase, daafuro ikkase, cinqe ikkase kulanninke mayyaanno? Laqad khalaqnal insaana fii kabad Manchi beetto halaalintanni kalanqoommo qarru giddo yaa barakallahu fiikum. Fooliishshote yannaati hingammo geeshsha faffinikkinni agarrenke.